Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-a'iqus sani minhajul abidin. Al-khalqu summa alaika waffaqakallahu wa iyana li ta'atihi bitafarrudi anil khalqi wa zalika li amrayni. Ahaduhuma annahum yashghalunaka an ibadatillahi azza wa jalla ala ma hukiya an ba'dihim annahu qala marartu bi jama'atin yataramawna. Al-a'iqus sani, penghalang yang kedua di dalam beribadah. Penghalang yang pertama sudah tuntung kita pelajari, yaitu dunia. Nang ma'auraur orang beribadat sehingga kada tagawi ibadah, itu nang paling ma'auraur nomor satu adalah ngarannya dunia. Nah, maksudnya nafsu kita nih hendak benar dunia, katuju lawan dunia, rame lawan dunia, kapingin lawan dunia. Nah, itu maubatinya, maatasinya yaitu dengan zuhud ngarannya. Supaya zuhud itu diusahakan menjadi sifat hati kita. Arti zuhud pulang mautamakan akhirat daripada dunia, lebih tertarik kepada akhirat daripada dunia. Nah, supaya kawa pulang kita mengatakan bahwa keduanya kada kawa dikumpulkan, kita mesti memilih, pilih dunia atau akhirat, keduanya kada kawa. Nah, kayak itu. Bila sudah kita mantap kayak itu, niscaya hati kita pun mantap memilih, aku kayak itu memilih akhirat. Nah, lalu bakalah dunia kada apa-apa lagi. Kembali yang kita pelajari nang kedua, al-a'iqus sani, penghalang yang kedua orang beribadat. Walau sudah kada kapingin lagi dunia. Nah, artinya sudah kapingin akhirat tapi ibadah tetap kada tagawi. Karena ada nang mengganggu nang kedua, yaitu ngarannya al-khalqu. Al-khalqu itu manusia maksudnya. Jadi arti al-khalqu asalnya makhluk. Nah, maksudnya makhluk itu manusia. Atau lebih jelas lagi kakawanan. Nah, kayak itu. Nang ma'aur-aur beribadat itu adalah kakawanan atau pergaulan. Summa alaika, kemudian atas engkau, artinya kewajiban engkau berikutnya sesudah zuhud terhadap dunia. Waffaqakallahu wa iyana li ta'atih. Ini doa ya ngarannya, mudah-mudahan Allah memberi taufik kepada kami dan kepada engkau supaya bisa melaksanakan taat kepadanya. Nah, summa alaikanya itu bitafarrudi. Dengan tafarrud itu bersendiri anil khalqi, daripada makhluk. Arti bersendiri itu berjauh lah, jangan tapi bagaul. Atau jelasnya kita itu disuruh mengurangi sebanyak mungkin kurangnya bagaul lawan makhluk. Jangan tapi bakakawanan. Ini terutama nang masih anum-anum nih. Berataan bang nih nasihat nih kesan berataan, cuma nang masih anum-anum nih. Ini nang dijaga benar nak. Mengurangi bagaul, mengurangi bakakawanan. Bahaya itu datang daripada pergaulan. Bahaya datang daripada pergaulan. Orang-orang nang rusak-rusak. Nah, itu nang celaka, kayaknya pahabisannya dah, itu gara-garanya kakawanan. Itu nang terutama. Jadi pengaruh kakawanan itu luar biasa. Kalah pengaruh rumah tangga, artinya keluarga, lawan kakawanan kalah. Pengaruh sekolahan, lawan kakawanan kalah. Artinya kayak apa kebagusnya di rumah tangga tah, bila kakawanannya kada bagus, pergaulannya rusak. Kayak apa kebagusnya sekolahannya, pendidikannya, tetapi di luar sekolahan itu pergaulannya lawan orang nang rusak. Jadi nang baik-baik itu di rumah tangga ataupun di sekolahan, apabila ditanding lawan pergaulan itu kalah. Pergaulan itu paling mempengaruhi kepada seseorang. Maka ini nang penting benar dijaga, diperhatikan. Ketika lingkungan pergaulan itu rusak secara umum sudah, maka memang kayak itu kenyataannya. Maka tinggal kita aja lagi menjaga pergaulan, mesti mengurangi bagaul. Nah, bahkan seharusnya kada boleh bagaul sama sekali kecuali tapaksa. Arti tapaksa itu nang kada kawa kada. Jika misalnya nang kada kawa kada, perlu nang ditukar, ada nang ditukar tapaksa. Kalau menukar, nah itu tapaksa berhubungan lawan orang nang bajual, misalnya lawan nang ampun toko.
Itu aja mbak ditukar barang ditahore, akad selesai, boleh kai, kada boleh duduk belawas-lawas bepander itu termasuk begaul karena. Apalagi di luar daripada nang kayu tak, nang berjalanan, setengah harianan, setengah malamanan. Ibadah kada pernah tagawe, kesimpulannya tak, bahkan nang ada maksiat. Summa alaika waffaqakallahu wa iyyana li ta'atihi bit tafarrudi anil khalqi wa dzalika li amrayni. Kenapa maka kita diperintah untuk mengasingkan diri daripada makhluk? Alasannya dua perkara. Pertama, ahaduhuma annahum yaswalunaka an ibadatillahi azza wa jalla. Manusia itu menyibukkan engkau daripada ibadah kepada Allah. Arti menyibukkan mengganggu, kada tagawi ibadat. Ala mahukian ba'dihim annahu qala. Sebagaimana dikisahkan daripada sebahagian ulama, bahwasanya ulama itu tadi berkata, marartu bi jama'atin. Ujar ulama tadi, aku berjalan melewati sekumpulan manusia. Yataramauna, mereka itu saling berlomba-lomba memanah. Yataramauna artinya berlomba-lomba memanah. Jadi ada orang berkumpulan lalu masing-masing berpingkutan busur dan panah. Itu orang bahari biasa kakak itu tak. Lalu kayaknya ada sasaran digantong itu nang dipanah. Wawahidun jalisun ba'idan minhum. Lalu ada seorang duduk jauh daripada mereka. Nah, lalu di situ ada melihat saikong nang kada umpatan duduk berjauh. Ada nang lain berkumpulan tadi rame bapapanahan dada. Nah, fa'aradtu an ukallimahu. Lalu ujar ulama tadi, maka aku hendak memandiri orang nang saikong nang menyaurangan ini nang kada umpat begaul lawan kakawanan tadi. Faqala li, imbas sudah melihat aku beparak, orang itu berucap, ujar orang itu, zikrullahi ashha ilayya min kalamika. Berzikir kepada Allah itu lebih aku sukai daripada bepandir lawan ikam. Nah, jadi kada hakon dipandiri. Pina saurangan tadi diparaki enak dipandirin. Sekali nyanyi bapada dulu. Aku katuju bapandir lawan Allah daripada lawan ikam. Jadinya kayak itu artinya aku indah bapandir lawan ikam. Fakultu anta wahdak, engkau sendirian. Nah, tapi nang ini masih aja ulama nah ini. Masih aja lagi orang kada hendak bapandir dipandiri aja lagi. Anta wahdaka ikam napa maka saurangan? Gitu bahasa kita nih. Faqala ma'i rabbi wa malakaya. Beserta aku Tuhanku dan kedua malaikatku. Nah, maksudnya aku kada saurangan, ada Allah menyertai aku. Kemudian ada malaikat. Jadi aku kada kahawayan kada. Fakultu. Nah, lalu berkata lagi si ulama tadi, man sabaqa min haula. Siapa yang menang daripada orang-orang itu? Nah, maksudnya orang nang berlomba panah tadi di hadapan situ nah. Itu siapa juaranya, siapa nang paling harap di situ memanah, kayak itu betakon dah. Faqala, maka jawab orang itu tadi, man ghafarallahu lahu, siapa nang diampuni Allah itu nang menang, itu nang untung. An lain aja jawabannya nih, tapi bujur. Faqultu aina tariq, lalu aku berkata lagi, kemana jalan? Fa asyara biyadihi ila sama, maka isyaratkan dia menunjuk dengan tangannya ke langit. Artinya jalan kita kena ke langit, roh ini cagar naik ke langit. Wa qala, imba sudah menunjuk ke langit, berdiri orang itu, wa tarakani, dan dia meninggalkan akan daku. Wa qala, sambil berjalan berucap, aktsaru khalqika angka syaghilun. Kebanyakan makhluk engkau, ini berpandir lawan Allah tuh, ya Allah, kebanyakan makhluk pian ini angka syagilun, daripada engkau membimbangkan. Artinya kebanyakan makhluk ni Allah ma'auraur ibadat ulun lawan pian aja. Makhluk pian ma'auraur ibadat ulun lawan pian. Jadi kada tapi kawa ulun hendak berzikir di pandirinya, ampih berzikir lawan pian. Hendak membaca Quran di pandirinya, tapaksa tamandak membaca Quran. Kata itu, jadi manusia itu ya Allah ma'auraur benar aja, lalu inya bejauh. Dan lalu diambil tadi pelajaran dari situ, itulah tadi bahwa ibadah itu kada terlaksana apabila kita banyak bergaul.
atau manusia itu ma'aur-aur ibadah. Ini kisah inilah orang nang hendak beribadat. Ini kisah kita nih. Lalu mempelajari kayak apa supaya rencana atau niatan ibadah itu bisa terlaksana. Lalu tahu dulu kisahnya penghalang-penghalangnya, nomor 1 dunia, nomor 2 makhluk. Lalu kesimpulannya fal khalqu idzan yashghalunaka 'anil ibadah. Maka makhluk itu kalau demikian membimbangkan engkau daripada ibadah. Ma'aur-aur. Bal yamna'unaka minha, bahkan boleh dipadahkan mencegah engkau daripadanya. Bukan hanya ma'aur-aur itu kan kada sampurna manggawe, tak aur-aur, tetap aja tagawe cuma kada sampurna. Bahkan bisa sampai kada tagawi sama sekali. Nah, itu artinya bal yamna'unaka atau mencegah engkau daripada ibadah. Namun yang satu mat tadi tapaksa tamandak itu tarusakan itu masih tagawi aja cuma kada sampurna lagi. Ada ini ampih sama sekali beribadat. Dibawainya bepandiran aja lagi kada tagawi lagi am. Nah, bahkan yang lebih jahat lagi pulang bukan hanya ampih beribadat, bal yuqi'unaka fisyarri wal halaki. Bahkan makhluk inilah nang menjatuhkan engkau di dalam kejahatan dan kebinasaan. Artinya malah jadi dosa apa habisannya? Nah, apakah nang dipandirnya seorang mendangarakan misalnya, bahkan kita kada ingat lagi tak umpat-umpat jauh pulang menanam bahayakan. Nah, itu bahayanya bagawal tah. Jadi amun kita perhatikan, pertama bagawal itu mengganggu ibadah. Bahkan bisa nang kedua pengaruhnya menghalangi ibadah sama sekali. Bahkan nang ketiga bisa membawa kepada dosa. Alama qala Hatimul Asam rahimahullahu ta'ala, sebagaimana dikatakan oleh Hatim al-Asam, ujar sidin, talabtu min hadzal khalqi khamsata asya'a falam ajidha. Aku meminta atau menuntut daripada makhluk ini 5 perkara nang aku pinta. Falam ajidha, dan aku tidak menemukan kali 5-nya kadada. Padahal jaka kawa sabuting barang ini minta 5, ya tuh kali 5-nya kadada. Napa? Nang dipinta nang 5. Pertama, talabtu minhum ta'ata wa zahadata falam yaf'alu. Aku minta mereka itu supaya taat kepada Allah dan zuhud terhadap dunia. Ini kakawanan nang begaul lawan sawangnya disuruh beribadatan dunia, zuhud saja, jangan katuju lawan dunia. Kada denang maasinya kakawanan. Ngalih bang disuruh beribadat saja, ambih mau urusi dunia, jangan kapingin lagi dengan kesenangan dunia. Falam yaf'alu. Ada dana hakunnya. Lalu lalu aku berkata, nah ini permintaan nang kedua, artinya ayo jem kada hakun. Nah, nang kedua barang permintaan. A'inuni alaihima illam taf'alu. Tolongi aku atas keduanya apabila kalian tidak mengerjakan. Artinya kada nang hakunnya menggawi nang 2 tadi. Pertama taat, nang kedua zuhud terhadap dunia. Ada dana hakonnya, kayak itu ayo aku barang nang manggawina. Aku hendak beribadat, aku kada hendak mengurusi dunia, cuma tolongi aku. Tolongi supaya lancar ibadatku, supaya tenang hatiku. Nah, sekalinya napa? Falam yaf'alu, kada jua nah hakon menolongi. Manggawi saurang kada hakon, sudah nengaran ibadah tah. Urang beribadat kada hakon jua menolongi pulang. 2 sudah nah. Nang dipinta. Lalu nang ketiga aja fakul to irbau anni in fa'al to. Nah, lalu diturunkan pulang permintaan nang lebih ringan aja. Kayak itu aja, nah ayo aja kada usah menolongi, kada usah. Cuma supaya ikam suka barang malihat aku beribadat. Nah, itu riba artinya tah. Himong aku ni kada kawa beribadat, sudah kada kawa menolongi orang beribadat. Suka hati barang malihat kawan kawa beribadat. Suka hati gembira, bangga baisian kawan pa ibadat. Nah, itu ikam irbau anni fa'al to. Falam yaf'alu, sakalinya kada kawa jua, kada kawa senang melihat kawan beribadat, buktinya kada senang hingga hendak diaur-aur aja. Fakulto. Nah, lalu permintaan nang keempat. La tamna'uni anhuma idzan.
Amun kada kawa jua gembira melihat aku beribadat. Ini permintaan nang keempat nang lebih ringan lagi nah. Jangan diaur-aur aku beribadat. Ayo kada usah didukung, kada usah dipuji, kada usah. Minimal jangan diaur-aur, jangan diilangi, jangan dipandiri, jangan minta macam-macam lagi. Jangan minta tulungi, apa kehendak hajat ikan dah supaya aku jangan tak aur-aur beribadat. Famana'uni, sekalinya mereka malah mencegah aku daripada beribadat. Nah, macam-macam aja tadi mau aur-aur, apakah seorang kada beribadat, orang beribadat di aur-aur. Macam-macam aja alasan, mau ambil berkat lah, apakah. Lalu nang terakhir nang kalimat, fakulto la tad'uni ila ma la yurdillaha al-azima wa la tu'awiduni 'alaiha illam utabi'akum. Nah, lalu amunnya kada kawa jua maaur-aur jua pahabisannya nah. Ini permintaan terakhir nang paling ringan sudah. Jangan membawai aku wala tad'uni, jangan mengajak aku ila ma la yurdillahal azim, kepada sesuatu nang Allah kada ridha. Jangan dibawai, ayuh ikam manggawi, cuma jangan bebawaan lawan aku. Wala tu'awiduni, dan jangan dimusuhi bila aku kada hakun umpatan. Fafa'alo. Nah, fafa'alo juga pahabisannya lah. Fafa'alo di situ artinya apa? Ai pada'uhu wa'a pada'uhu wa'adauhu. Dasar fafa'alo jelas lah. Falam yaf'alo lah nang bujur lah. Nah ya tak. Itu nang bujur falam yaf'alo. Yang niku di sini tulisannya fa'alo nah. Falam yaf'alo, mereka itu kada menerima. Nang terakhir nah. Ayo kada menolongi, kada membantu. Jangan diaur-aur. Kada kawah aja beretaan tuh hingga diaur-aur. Buktinya karena bila ada apa-apa datang, ngaur-aur terus tadi bang dah. Ada seorang sudah kada umpatan beribadat. Ini contoh. Ini seorang gawian nih, seorang ulama misalnya lah gawian nih mengajar lawan beribadat gawian sidin dah. Dan aturannya minimal kan katujuh itu umpat mengaji atau kayaknya sidin beribadatan mulutan kau umpat hadir, itu ngarannya menolong, ngarannya dah membantu, ngarannya mendukung, ngarannya dah. Ada ini kada hakon dibawa mengaji, dibukakan majelis kada mau datang. Seorang bermulutan macam-macam kada mau umpatan. Dan ayuh ikam juga, aku juga mengkata hendak, tapi jangan saling mengganggu, kada kawa juga. Sekalinya bila inya pindah ditipu orang dagangan datang, kayaknya minta gawiakan sambil yang hajat 40 Jumat. Dan maur-aur aja sudah agamanya kada hendak umpatan dunia seorang dikajal pulang lawan orang supaya mengurusakan dunia. Itu nangarannya maur-aur ta. Bilanya kada hakon pulang nih, ayo nak itu aja nah. Ikam jangan memboy aku urusan dunia, amun kada hakon umpat akhirat lawan aku. Bila kada ditulungi, disarikinya pulang, dimusuhinya. Kan kayaknya pindah umpat politik, misalnya disuruhnya jadi tim sukses, bilanya kada umpat, dimusuhinya, itu kada pendukung aku, jadinya kada kita bentuk. Mohon kayak itu, sadang. Itulah sudah manusia, aman sudah kayak itu bagus kita lawan Allah Ta'ala aja, sudah lawan Rasulullah aja. Para ya berhubungan lawan manusia nih hendak manang ini seorang aja, kada memikirkan orang pada kada tahu seorang luput gawian tuh dunia nang diurusi, orang mau urusi agama dipaksanya supaya mendukung dunianya, jauh ini mendukung dunia orang, sama mendukung agama orang. Dan itu kesimpulan sudah tuh ulama-ulama tuh insya Allah kada nang hatimul asam aja bang berataan merasa aja sudah asal orang bujur. Kecuali ulama nang kada bujur juga nang katuju lawan dunia juga dah. Namun orang bujur mencari akhirat merasakan kayak ini bang bagaul lawan manusia nih inya hendak menang inya aja. Walau kita tuh dengan segala cara menarik inya tetap pintar inya. Pintar inya diakalinya menanggaran inya rugi kada hakon inya ada keuntungan hanya inya hakon jadi kita nang kalah jadi bagus kita baba jauh aja sudah daripada orang dunia. Dan bagus kita memaraki pas saja sudah mulai bahari Allah sudah memadahkan wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi, itu ayatnya dah. Ikam itu jar Allah lawan nabi nang ianya lawan kita bak kumpul bak kawanan lawan orang nang ibadat saja nang gawian orang menuntut ilmu, gawian orang beribadat berada di situ aja, jangan keluar pada itu. Nang di luar tuh sarik-sarik inya kada apa-apa juga. Amun di kawane rugi. Kayak itu
Rugi kita mengawani itu, agama kita malah mundur, kadenang maju. Jangan pernah kita berpikir aku begaul lawan ini supaya mudahan kawa menarikinya, dan harapan pintarinya, diakalinya. Ini misal nih lah, misal kita pina ada orang politik misalnya, lalu kita parakin mudahan kayaknya hakon menggunakan politiknya kepada agama misal. Padangan kampanye benerainya pina hakon beparak lawan seorang, malah nama kita nang dipakainya supaya inya dapat pendukung imbanya jadi katanya menggenang lagi bang, nyatakan sana ada percaya. Bang aling-aleh umpatan politik macam-macam gitu ta, dan lain-lain. Ini contoh bener aja nih supaya jelas gitu ta. Ada usaha kita umpatan dunia ta, bagus kita ilmu lawan amal sudah, manusia ini mau raur bener aja. Jadi parasa kita asa pintar tadi itu hendak menarik orang supaya hakun beribadat menuntut ilmu, malah kita nang diulahnya alat. Jadi kita nang kalah. Jadi makanya guru memadahkan nengaran ulama itu netral aja pada umpatan jadi politik tahannya sudah tahu aja nih wali Allah Ta'ala nang memadah itu asa pintar seorang lah kadanya parlo juga nih gesan dakwah parasa seorang bener aja parasa bener aja tu wali sudah memadahkan tuh percaya. Falam yaf'alu nang kalimannya aku nih kada manolongi kada umpatan netral bener aja kada hendak umpatan ya tuh dimusuhinya tuh jinya kada mendukung biaram sudah fataraktuhum maka aku tinggalkan mereka wastaghaltu bi khassati nafsi maka aku bimbang dengan urusan pribadi. Kayak itu aja sudah. Jadi lalu seorangnya nyaman aja kita nih kada perlu berharap lawan siapa-siapa. Ya Allah sudah dijamin Allah bang. Kita nih ada aja bisian Allah Ta'ala sudah nang memberi rezeki kita Allah. Nang memelihara kita Allah. Nang menolongi kita Allah. Nang lain tuh kada kawan apa-apa. Orang nang di politik kah. Orang nang di bisnis kah. Orang nang di mana-mana kah. Inya tuh Allah Ta'ala juga nang memberi rezeki. Inya itu Allah Ta'ala juga nang kawa memelihara. Jadi kenapa kita berharap lawan orang-orang itu dah bujuran tamanya Allah Ta'ala nak memberi jalannya saling nyamanan gampang bagi Allah Ta'ala nang bersifat innallaha ala kulli syai'in qadir tah. Jadi tinggal hati kita aja lagi nih bujur-bujur lawan Allah. Bila kita bujur lawan Allah nampak tuh pertolongan Allah nampak. Apalagi nang kita gawi dasar bujur gasan agama asal kita ikhlas nih tulus di dalam hati kada pura-pura dasar hendak memajukan agama Allah itu jaminan Allah intan surullah yang surkum. Apabila kamu berniat menolongi agama Allah, Allah nang menolongi kamu. Kelihatan untuk maju tanpa beisian bersandar kepada siapapun daripada makhluk. Nang mau-raur bener aja tadi tak. Jadi nyaman jadinya nih bilanya orang nih lawan makhluk jauh kayak itu lawan Allah Ta'ala aja nang parak saling nyamanan hati. Tinggal kita mengasingkan diri aja jangan katuju bepatuh-patuh, jangan himung diparaki orang. Inya orang berjauh lawan beparak kada mengurang rajaki, kada menambah rajaki, yakin-yakin nang kayak itu tuh kalau ini amun kada beparak kena kada dibarinya, kada betah amun ada rajaki dapat aja beparak kada beparak, biar beparak bila kada ada rajaki kada dapat itu mantap-mantap nih rukun iman masuk di sini nih. Ini masalah keyakinan kita la razika illallah nah, kada ada nang memberi rezeki kecuali Allah. La mu'ina illallah, kada ada nang menolong kecuali Allah, la nafi'a illallah, la dharra illallah, itu mantap-mantap di hati. Ini tauhid pondasi. Bilanya sudah kayak itu kawa kita tuh nang makhluk tuh hendak beparak hendak berjauh. Bilanya beparak syaratnya jangan mau raur. Kawa tuh bepandir kayak itu tah. Amun hendak umpat mengaji di sini silahkan, hendak umpat beribadat silahkan. Amun menyuruh aku mau urusi dunia ikap maaf kada kawa, aku kan kada mau urusi dunia. Kayak itu modelnya tuh tegas-tegas saja, sarik-sarik, berjauh kada apa-apa juga, rezeki kita kada berkurang juga. Jadi kada takutan orang berjauh tuh, bahkan namun nang sabujuran itu katuju para ya beparak nang jahilnya. Ini bilanya beparak mau raur bener aja. Jadi nyaman alhamdulillah orang jahil berjauh. Kayak itu sabujuran itu kada marga sombong tuh kada dasar bujurannya orang jahil itu. Lebih baik kita berisian musuh nang pintar daripada kawan nang bungol. Adun aqilun khairun min sadiqin jahil. Maksudnya jahil itu jahil urusan agama nah.
Iya tadi karena dipaksanya kita ini digawinya asa pintar benar rasanya tuh bilanya kita kada hakon, makanya kada nang bermusyawarah tuh kada pernah, artinya ada pendapat ulun kayak ini nama menurut pian kayak apa, ulun ini bunga bang menurut pian kayak apa kada mau gawiakan ini kakak itu aja kayak nanginya nang pintar dah. Orang alim nang disuruhnya manggawi kehendaknya, ya kanya bakal sedikit tuh betakon ada pemikiran ulun cuma biasanya nang bungul ini luput pemikiran nah. Kayak apa pendapat nah kayak itu nyaman di badan dasar luput juga jangan nyaman memadahkan dah. Nang bujur kayak ini makalahan orang berilmu nyaman memadahkan tuh cumanya kada nya asa pintarinya terus bahkan andi orang nang disalahkannya terus pada aja ditakoni mana alimnya ikam lawan sidin alim sidin bang kalau bujur sidin kada ada tak pikir kayak itu kada ada jaka kayak itu pintar ngarana. Ini misal bener aja nih lah kada nang bahasa sambatan siapa-siapa kada ada bujuran kada ada kaganangan siapa-siapa ulun misal bener aja kan cuma kebanyakannya pindahnya kayak itu tak. Wa'lam ayyuhal akhiddin, ketahui olehmu wahai saudaraku di dalam agama. Ini perkataan Imam Ghazali ini. Anna nabiyaka, bahwasanya nabi engkau Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasafa zamanal uzlati. Beliau telah menyebutkan sifat-sifat daripada zaman uzlah. Jadi ada satu zaman yang disebut nabi dengan zaman uzlah. Sifat-sifatnya atau ciri-cirinya ada disebutkan karena ada masanya satu zaman pada waktu itu lebih baik bauzlah, artinya berjauh daripada manusia, maksudnya kurangi bagaul itu lebih baik daripada memperbanyak pergaulan. Wa bayyana na'tahu wa na'ta ahlih, dan telah menerangkan juga oleh Nabi sifat daripada zaman itu dan sifat daripada ahli zaman itu. Orang-orangnya kayak ini, keadaan zamannya kayak ini, Nabi lahnya sampai kayak itu. Karena ujar Nabi itu lebih baik kita menjauh daripada manusia, jangan tapi banyak bergaul lagi. Nah, zaman kacau sudah. Wa amara fihi bitafarrudi, lalu menyuruh Rasulullah pada zaman itu bitafarrudi dengan mengasingkan diri. Nah, cuma karena maksudnya mengasingkan diri itulah nang cocok diartikan bagi kita mengurangi bergaul. Kayak itu aja tuh arti bitafarrud, ka uzlah, ka kata-katanya tuh dikurangi aja kecuali nang parlo-parlonya aja. Nah, di antara nang parlo itu adalah menuntut ilmu lawan beribadah tadi dan mencari dunia nang kada kawa kada. Nah, cuma lebih daripada itu sudah lebih baik kita banyak saurangan aja, banyak beribadat lawan Allah. Bakawan kita itu nang paling bagus sudah lawan Allah, lawan Rasulullah. Itu paling bagus dikawani, sudah kada ada nang lebih hebat daripada itu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la mahala ta'lama bil masalih. Nah, ini bil masalih kalau di sini nah. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lebih mengetahui dengan yang maslahat. Nang baik-baik tuh sidin lebih tahu daripada kita. Wa ansahalana minna li anfusina. Dan beliau itu lebih menasihati bagi kita daripada kita sendiri bagi diri kita. Nabi itu lebih sayang kepada kita daripada diri kita menyayangi diri kita sendiri. Kayak itu. Jadi amunnya maksudnya bila Nabi sudah memadahi kayak itu maasih katanya nyata salah pang Nabi. Nah, nyata baik andi Nabi sudah pada pikiran seorang. Nah, fa in wajadta zamanaka, apabila engkau dapatkan zaman engkau ala ma wasafa wa bayyana, atas yang disifatkan oleh Nabi dan dijelaskan oleh Nabi, famtasil amrahu sallallahu alaihi wasallam, maka taatilah perintahnya Rasulullah. Waqbal nasihatahu, dan terimalah nasihatnya Nabi. Artinya amun sudah sampai tanda-tandanya bujur, nah ujar Nabi disuruh jangan tapi banyak bergaul ma'asi-asiha. Wala tasyukka, dan jangan kamu syak, ragu-ragu, fi annahu sallallahu alaihi wasallam, pada bahwasanya Rasulullah kana a'rafa, adalah beliau lebih tahu bima yasluhu laka fi zamanika, dengan apa-apa yang sesuai bagi engkau pada zaman engkau. Ini Nabi ini kada sezaman lawan kita. Nabi kada hidup di zaman kita. Tetapi sidin lebih tahu daripada diri kita nang hidup di zaman ini, apa nang terbaik kita lakukan di zaman ini.
Ya tuh dipadahkan Nabi dahulu bila terjadi karena zamannya kayak ini. Nah, itu seharusnya orang di zaman itu mengasingkan diri daripada manusia, ujar Nabi. Lalu kita nang menamui itu percaya lawan Nabi. Inya Nabi jah kada hidup pang, jadi mengira-ngira banyak kada Nabi lebih tahu daripada kita, bujur Nabi pada kita, yakin. Wala tata'allal bil ilalil kadzibati, dan jangan mencari-cari alasan dengan alasan-alasan nang dusta. Artinya kada perlu kita melawan Nabi tadi beulah alasan supaya membujurakan gawian kita nang masih katuju bagaul lawan manusia tadi, napa apakah dicecariakan alasan itu supaya menganganakan gawian seorang paraya. Bahkan seandainya kita ini kada kawal lagi menurutin apa ujar Nabi ini, nah mengaku salah barang aku ini sebujurnya salah lagi. Kalau ujar Nabi kada kayak ini seharusnya cuma aku belum kawa, itu jauh lebih baik daripada beulah alasan-alasan dusta untuk membujurakan. Inya nang salah itu biar 1000 kita ulahkan alasan tetap salah di dalam pandangan Allah. Bilanya sudah salah di pandangan Rasulullah tetap salah, biar kita ulahkan 1000 alasan. Jadi nang bagus baik kita mengaku aja tak salah, ada harapan diampuni Allah Ta'ala, nyaman kita minta ampun. Wala tukhadi' nafsaka, dan jangan engkau tipu diri engkau, yaitu tadi ya dengan membujurakan gawian kehendak nafsu tadi, dibujurakan, diulahkan alasan. Wa illa apabila kada fa anta halikun wala uzra laka, maka engkau binasa dan tidak ada uzur bagi engkau. Dan karena merasa bujur padahal salah, amun mengaku salah tadi ada harapan minta ampun. Wal wasful ladzi zakarnahu minha fil khabaril masyhur, dan sifat atau tanda-tanda zaman dade yang kami sebutkan akan dia daripadanya, yaitu nang ada fil khabaril masyhur, di dalam sebuah hadis nang masyhur. Hadis nang masyhur itu biasanya diriwayatkan oleh lebih dari 3 orang kalau kada salah, kayak itu telah parawi. Nah di antaranya an Abdullah ibni Amrin ibni al-As radhiyallahu anhuma annahu qala. Ini riwayat Abdullah bin Amr bin As. Ujar sidin baina nela sama aja telah. Baina nahnu haula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iz zakaral fitnata atau zukiral fitnatu. Zakaral fitnata. Ketika kami berada di sekeliling Rasulullah, artinya sahabat nih banyak mengelilingi Rasulullah, dudukan berhadapan lawan Nabi. Iza karal fitnata, tiba-tiba aja Nabi menyebutkan tentang fitnah. Jadi ada fitnah itu kekacauan lah bahasa kita. Wah ini itulah kayaknya ada zamannya zaman kacau. Kadang damai kayak kita wah ini. Nah itu kisah zaman Nabi itu damai, rame lagi melaksanakan agama. Ada kayaknya wayahnya kacau. Lalu Nabi berkata, faqala idza ra'aitumun nasa marajat uhuduhum, apabila kamu melihat manusia, marajat uhuduhum, artinya marajat itu ikhtilafatlah, berselisih atau menyalahi akan janji-janji mereka. Wa khaffat amanatuhum, dan menjadi ringan oleh amanah-amanah mereka. Nang berjanji kada menepati lagi kayak itu aja. Nang dipercaya kada melaksanakan lagi kepercayaannya. Wa kanu hakaza, dan keadaan manusia pada waktu itu seperti ini. Wa syabbaka baina asabihi, lalu Nabi menyulisihakan di antara jari-jari kedua tangannya, disusupakan Nabi tah. Artinya apa? Bilang bahwa aja manusianya, aur bahwa aja kayak itu tah. Nah, ya tadi zaman kacau ngarannya atau kada nang penuh kedamaian lagi kada. Lalu ujar siapa tadi periwayatnya, Abdullah ibnu Amr lah ibnu As. Ujar sidin qultu ma asnau inda zalika ja'alani Allahu fida'aka.
Apa yang ulun perbuat pada ketika itu, ini seandainya ulun bertamuan wahai Rasulullah zaman nang kayak itu, agama itu kada dilaksanakan orang lagi, kayak itu nah masing-masing ini orang mencari dunia dengan segala cara, mahalalakan segala cara, nangaran bahual, bakalahi, bakakarasan, itu sikut menyikut tadi itu sudah biasa aja, saling jatuh menjatuhkan, saling membujurakan diri sendiri aja. Nah lalu ujar ini, napa amun ulun betamuan nang kaitu, napa nang harus ulun perbuat? Qala ilzam baitak. Nah ini nasihatnya Nabi nih. Nah jadi mulai di sini nih, ilzam baitak, lazimi rumah engkau. Artinya jangan tapi keluar rumah. Maksudnya jangan tapi keluar rumah, jangan banyak begaul tadi, ya tak? Jangan umpatan orang lagi. Kita nih kada kawa hendak membaiki, kada kawa. Amunnya kita turun juga malah tahu umpat rusak aja. Nah, jadi para umpatan urusan apa-apakah orang pina rame kada sarana beparak, kada sarana umpatan. Amun hendak selamat agama kita. Nah, cuman ini nafsu bener aja lagi nih ditahannya bano pina rame bener. Nangaran mau urusi dunia nih di bidang apa aja pina rame. Jadi belaluan asa kapingin aja. Lalu nang hakon tak tinggalakan majelis ilmu, tak tinggalakan kada kaubar lagi mengaji ibadah, kada tapi tak urusi lagi. Itu gara-gara makhluk ini tadi tuh kadang-kadang kawan membawa ini ada peluangnya, umpatah ada peluang bisnis sekian kayaknya per bulannya dapatnya, lalu tertarik kita sekalinya napa tuh iya dosa aja nang ada, walau dapat duit seapa aja amun dosa bertambah kada ada untungnya. Cuma tadi al-ilal al-kadzibah tadi iya tuh inya gasan akhirat juga macam-macamnya alasan tuh coba pang dirasakan saapa nang tak pakai gasan akhirat saapa tak pakai nang gasan maksiat, amun pina banyak maksiat juga rugi baik nang seadanya aja sudah tapi kalau beribadat. Maka pinanya zaman wah ini ngalih bener, amun pina banyak berduit maksiat liwar tabukannya nang tahan ngalih mencari orangnya bilanya ada maksiat di hadapan. Nang alim aja tuh pada zahirnya tuh pina alim jurang tuan guru tuh bilanya pina ada maksiat di hadapan ya tuh kada tahan juga. Jadi makinnya nang kayak kita nih baik bejauh aja badahulu selamat paraya pina bahara-harat. Aku tahan narnya kada usah baik bejauh aman. Ini udah kayak penyakit juga dokter gin kana juga bilanya taparak penyakit nang aman palihara diri. Pina ada wabah jangan beparak-parak bejauh baik mengasingkan diri aja daripada menantang-nantang kalau pina harat kada tahan. Luar biasa, wah ini pengaruhnya luar biasa. Dua macam lah wah ini malah maksiat yang luar biasa tah. Pertama ngarannya narkoba. Ini secara umum nah. Bila sudah pinata gaul-gaul luas alamat aja sudah tak. Untuk selamat dari narkoba zaman wah ini sulit model kayak penyakit nang bahari, penyakit wabah cacar, penyakit napa apa kata. Amun kada berjauh aja lagi jalannya tak. Amun bagaul alamat aja sudah. Cuma kita nih kada tahu banyak benar orang Tuhan yang kada tahu bahwa anaknya sudah kena. Di kampung-kampung ini kada berpandir di kota lagi, di kampung-kampung nang liwar kada dikira. Kemudian nang kedua saling banyakan ini peringatan benernya nih tolong diperiksa. Keluarga kita, anak buah kita, nang kedua pergaulan bebas, bibinian lalakian, maksiatnya kada ketahuan lagi, orang tuanya kada tahunya bisa benar nutupi. Pina baik di hadapan abahnya, di hadapan mamanya, padahal sudah terjadi kada kehitungan lagi, perzinahan luar biasa. Lah, jadi ini peringatan aja dah. Nang kada dikira lagi tuh amun zaman bahari isdi asa kada ada tahabar nang kaya tah apalagi ada wayi ini tuh SMP sanawiyah isdi umum sudah itu umum. Ini ulun kada nang sakadar ujar ulun aja ini para pendidik di sekolahan sudah nang mengeluhkan takuni guru-guru BP di sekolahan tuh kayak apa kabar murid-murid wayi ini jawabannya itu tadi Bang luar biasa sudah wayi ini rusaknya. Kada tahu lagi Bang jalan persennya berapakah sudah. Cuma nang mulai pergaulan bebas itu tadi sampai nang kasus aborsi ngarannya pangguguran belanya batianan wah ini ada nang tukang gugurakan. Jadi
sarana-sarananya maksiat tuh saling banyak kan sudah. Tinggal kita aja lagi nih bisa-bisa memelihara diri kita, memelihara keluarga kita. Makanya salah satu solusinya itu adalah pondok pesantren lagi nanggesan menyelamatkan manusia. Nah. Pondok pesantren itu seharusnya itu kayak kapal di zaman banjir Nabi Nuh. Amun hendak selamat masuk kapal, belainya piraga bisa bakonyong, kadenya tahan bang, tinggalam. Kada usah bepada aku bisa bakonyong, aku hendak mencari gunung nang tinggi, baik berbuat. Nah kayak itu sabujurannya tuh. Itu insya Allah tuh sampai waktunya kayak itu tak. Amun hendak selamat kayak itu aja lagi. Jadi kayaknya pondok-pondok pesantren itu aja lagi nangkawa insya Allah tuh menyelamatkan generasi muda. Adapun di luar daripada itu sulit. Kadang amun menutup sama sekali itu cuma sulit gitu tuh berat. Nah ininya ngalih tadi tuh kayak penyakit menyebar sudah. Kecuali nang luar kuat anti biotiknya apa ngarannya imunisasinya kuat benar maka tahan. Amun nang secara umum aja kada tahan. Nilainya pinada berduit narkoba gugurnya kayak itu tak. Kada tahu bang, orang kada tahu cuma amun nang bubuhan nang tahu nang pinap paham melihat gejalanya aja, kijip matanya aja, jen hinaknya aja ketahuannya tak umpat juga sudah kawan nih mabina berduit ini karena juga sekalinya itu melihat kijipan matanya aja lain sudah gerak bibirnya balain ketahuan aja orang karena narkoba sudah. Nah, cuma pina bagus saja bang di Bandung kada tahu, nang bini kada tahu, nang Kuitan kada tahu, Mintuha kada tahu, anak-anaknya kada tahu, orang nang tahu. Kayak ini rata sudah manusianya. Marganya tadi iya tadi rame urusan dunia lawan majelis ilmu kada tapi hendak beparak lagi orang beribadatan kada hendak beparak bahkan jahat sangka apa biasanya itu jamnya beparak di situ kada kaduitannya duit taros di situ dibintai orang cilingan bang di anak sampai nang kayak itu tak ucap nang kayak itu tak tutup hatinya jadi asa bujurinya rasanya bujur nang inya berjauh dari majelis taklim tadi habis gasan narkoba sekian juta itulah nang bujur lah. Kan ada nang di sini tadi memang kada dipaksakan amun hendak gasan mengirim ke akhirat amal jariah gasan seorang juga ini ada sarananya, ada wadahnya, ada jalannya ditawari kayak itu bener aja kada ada paksaan apa-apa juga. Dan kada betah katagihan kada. Kan cumanya sudah tak tutup hati kayak itu bang. Lade tak malah nang bujur nang disalahkannya. Ya kayak ini tadi kisah manusia baik pada diparaki lagi manusianya. Ini mendukung ibadah kita kada malah kita nang beribadat dimusuhinya. Kan cuma kayak inilah sudah kayak itu sudah kata Tuhan Allah Taala dalam arti Tuhan Yulun sudah ada beisian surga dengan segala tingkatannya karena ada lengkap penghuninya. Tuhan baulah juga neraka dengan segala tingkatannya lengkap aja penghuninya. Jadi kita kata kawa juga mengharapkan supaya baik berataan. Karena ada nang puang ngaleh. Ini jadi neraka cagar hibak berataan surga cagar hibak tinggal kitanya aja lagi masing-masing mudahan kita tak masuk orang nang di surga kayak itu jangan tak masuk nang di neraka. Nah ini nasihat nang baiknya dah bergaul kada usah lagi kita mau urusi manusia. Adapun nang kisah pindah berjalan lagi nih lah dakwah nih pindah kemana-mana lagi masih nih beberapa majlis didatangi ini sekadar untuk menghabiskan tugas benar aja ngarannya bulughut dakwah menyampaikan tuh dakwah indah itu sudah masalah orang maasi kada-kada kaina pahabisannya guru sudah mendidik kita pahabisannya kita mesti beraneh aja jual lagi mesti dikurangi pahabisannya benar lihat di guru kita nampak majelis sabuting aja lagi di tempat sidin aja ulun pun insya Allah marah kayak itu juga cuma wah ini jangan mahabisakan layapannya benar aja dulu nah satu matumat lagi amunnya masih ada umur tuh insya Allah tuh paling-paling kayaknya di rumah lagi ada majelis tuh lawan di pesantren paling-paling dah itu aja. Masalah kita neulun pengalaman mendatangi kemana-mana orang kada hendak mengaji biar kita datangi inya kada turun pada rumahnya para kelawan langgar atau masjid nang kita buka majelis tada. Adapun kita membuka di rumah kita aja orang hendak mengaji bawa ongkos datang aja inya jadi pahabisannya bangalih-alih kita magun-magun kayak itu juga hasilnya. Itu mulai guru sudah pengalaman gitu tuh ulun mengalami seorang juga jauh seorang uyuh mendatangi sekalinya inya kada turun dudukan di palatarnya. Ada nang datang tadi dasarnya bahwa kayak seorang juga ulun ke Martapura tulak aja 2 kali seminggu mendatangi seorang hendak
Ada sidin guru datang ke sini juga, ada beberapa rakinya orang dasar kada hendak juga. Jadi rugi kalau juga guru teman datangi misalnya buka majelis di kandangan seminggu sebulan sekali 2 bulan sekali rugi. Karena nang datang ya nang ini juga nang katuju lawan sidin juga. Kayak itu juga sabujudannya entah. Jadi bila sudah paham kayak itu kita kada perlu lagi banyak-banyak lawan manusia. Nah, hanya nang mana katujunya bisa aja kena hendak mengambil ilmu, mengambil amal tah. Nah, walaupun kita nih lah asrama kita nih belum tuntung, lagi pesantren kita penuh dengan kekurangan lagi nih, ya betundaan benar kita membangun. Dan cuma insya Allah mungkin namanya kawa kayaknya mulai nang imbah liburan Ramadan lah di bulan Syawal kayaknya tah kita lawasi di pondok barang dulu tah. Sampai tengah hari bulikan menyakawa imbah asar. Jadi talawas-lawas juga di pondok daripada kita talawas di jalan, talawas di rumah. Ya kalau lah ada bapak juga baik bakal kawanan di sini. Insya Allah di sini kayaknya diulahkan lapangan macam-macam. Tinggal tanahnya luas saja. Hendak beulah lapangan basket bisa, lapangan voli bisa, lapangan futsal bisa. Insya Allah rame di sini. Jadi tak banyak waktu bergaul di dalam agama. Jaka kayak di kapal tadi bagus lawas di kapal daripada di luar. Kauyuhan kalau lawasan di luar bakunyung kangalan jadi satu matumat aja keluar. Dan kayak itu insya Allah kayaknya diatur walaupun waktunya belum pasti lagi tuh. Cuma rencana kita sebelum kita kawaba asrama minimal kita jaka bulik tadi ke rumah sanja sudah sadangam kayaknya kada tapi bakal kawanan lagi tah bakal kawanan di luar itu ruginya aja untungnya ada. Kan kayak itu tuh kayaknya Mbak Tuhan hanya merasakan untungnya mulai jadi wah ini tuh merasa berat tetapi kan insya Allah rame nyeba kawan-kawan itu rame nang sejenis rame nang sapikiran. Amunnya kita nih kakawanan kada cocok nang ini hendak beribadat menuntut ilmu nang ini awur beraramian itu kalah nang beribadat inya mesti rame nang hiburan dunia itu lalu nang beribadat nang tak pengaruh bukannya kita nang kawa mempengaruhi orang. Jadi caranya kita tinggal memelihara diri aja. Banyak sudah contoh santri-santri bahkan nang sudah betital guru tah bagaul lawan orang-orang dunia atau tujuannya aja aku hendak memboinya sekalinya seorang nang keumpat-umpat. Itu sudah nyata aja kayak itu tah. Anggap tulah seandainya benar aja ulun tulah mau umpamakan ini na banyu suci nang ini banyu najis. Ini seandainya tuh walaupun itu mungkin contoh terlalu kasar atau lah cuma supaya memudahkan pahaman aja nah. Lalu nang suci ini beparak aku artinya anak memboi supayanya umpat jadi suci juga. Itu karena kejahilan ini aja. Bila inya nang suci bercampur nang najis itu bukan nang najis jadi suci tetapi nang sucinya menjadi najis. Itu kesimpulannya aja tuh kayak itu. Nah, ada pun yang kisah wali-wali Allah Ta'ala mendatangi orang-orang maksiat lalu di situ disadarakan sih dan lalu insaf beratan itu kisah wali, itu lautan. Kalau di laut kada jadi masalah, orang bakami bahira jadi suci berataan. Lautan amun orang ini kada sampai 20 lagi. Kan paham kalau lah. Nang kakaya kita ni jaka kaya banyak walau suci seandainya suci walaupun ulun sendiri itu kada merasa jaka banyak suci. Seorang gin masih banyak benar kekurangan lagi. Seandainya kita suci itu kita mesti merasa aku ini banyu belum sampai 20. Ini wajib dijaga, dipelihara, jangan karena najis. Amun hendak selamat. Dan kayak itu makalahan cara berpikirnya. Jadi kita kada menyalahkan wali-wali Allah Ta'ala itu nang kayak Abi Yazid Al-Bastami nang masuk ke tempat pelacuran. Di situ ada 80 pelacur, 40 sekali masuk aja langsung bertobat. Amun kita ditawarinya langsung Pak Haji gratis Pak Haji janya. Seorang nang rusak. Kada kawa kita kada sampai makomnya nang kayak itu. Jadi iya tadi kita ini memelihara diri supaya selamat. Zainuddin MZ berkisah lah. Arwah bangunnya lah almarhum Zainuddin MZ. Ujar sidin aku biasa transit di Don Muang ngarannya nih lapangan terbangnya itu di Thailand Bangkok. Lalu aja ada orang beparak membawakan album sekalinya gambar bibinian aja pilih Pak Haji aja pilih Pak Haji ini hotelnya di atas Pak Haji. Artinya bibinian nih siap melayani sama antara transit berapa jam nih ada sudah bibinian di situ pelacur. Jadi ujar Zainuddin MZ coba lihat potongan aku nih
nang kayak ini nah pakaian nih betatapihan, besurban, bakupiah, ikam tawarin nang kayak inilah, kayak itu. Jadi ujar nang menaruh inya pak aja nang kayak pian nang banyak nang ketujuh. Nah, artinya pelanggan kami banyak pakaiannya nang kayak pian ini. Sekalinya tuh kayak itu, jujur benar orangnya tuh jujur benar. Kan ustadz juga manusia. Nah itu. Jadi nang salamat tadi menjauh aja sudah salamat paraya pina bawaan wane pina harap toh kalau pak iyanya soalnya bunyi tahan. Nah apabila tadi sampai nang keadaan nang tadi manusia sudah kata kawa dipercaya lagi kalari bahwa aja berebut dunia aja orang nah bila sudah kayak itu ujar Nabi pertama ilzam baitak banyaki di rumah aja jangan tapi bagaul kecuali tapaksa. Wamlik alaika lisanak tahan lidah jangan katuju bapandir. Wa khudz ma ta'rif ambil apa nang engkau ketahui. Artinya nang sudah nyata bujur ayo gawe. Wada' ma tungkir nang nyata salah dia tinggalkan. Wa alaika bi amril khassah dan atas engkau dengan urusan pribadi wada' angka amral ammah dan tinggalkan urusan umum. Kada usaha kita pindah hendak sosial benar kada usah. Kada kawa kayaknya kita malah mau urusi orang kita nang celaka. Sudah orang-orang juga kita juga kada berdosa. Ini ada wayahnya lah kita itu wajib peduli kepada orang lain. Ada zamannya, ada masanya pulang kada perlu lagi mau urusi orang lain, orang-orang aku. Nah, nang kita disuruh peduli lawan orang lain, turun katuju bali lihat, memperhatikan keadaan, membantu masyarakat, itu ada zamannya. Tetapi ada juga nang bangalih-ngalih kita hendak membaiki malah makin disariki orang bener aja, kitanya tak umpat-umpat rusak ada zamannya. Dan kita ini berada di zaman nang kedua ini. Kita inilah hendak membaiki masyarakat nang keadaannya kayak ini lalu kita memadai contohnya misalnya kayak ini kita melihat kekanakan tadi pergaulannya sudah terlalu bebas. Lalu kita datangi kakanakannya dipadai atau orang tuanya kita pandiri malah kita disariki orang. Ada percaya coba ya. Bujuran nah, kita datangi kuitannya, ini nah anak ikam kayak ini, bujuran urus anak ikam seorang aja, mesti kayak itu sesahutan orang pangaling-alih. Bujung tahwal bener aja, jadi mbak besusunya lihatkan nah orang-orang kita. Ulun nang kayak ini nang kada bepandir khusus nang ini nah umumnya aja nih ada nang kada katuju. Padahal kada bersambatan siapa-siapa nah secara umum ya tuh ada nang kada katuju tak. Tuh menyambati aku tuh jalan jahat sangkanya dah. Kan kayak itulah sudah keadaan manusia. Biasanya apa kita peduli sosial mencagar disari ke orang bener aja berhasil kada juga sudah urus diri kita masing-masing aja sudah. Alaika napa bacaannya ujar Nabi alaika bi amril khassah wada' anka amral ammah. Urusi urusan pribadi biarkan urusan umum jangan umpatan. Kada usah kisah-kisahnya terlalu peduli. Inya orang-orang nampina peduli. Kada ngalih juga. Bahkan bisa dibilang kada nang ikhlasnya lagi juga. Nang pina mau urusi macam-macam dah. Inya barataan ada udang di balik batu juga. Gasan pribadi juga apa habisannya. Amun orang nang bujur, iya sampai ke sini tadi. Amun kita nih bujur hendak baik ke orang, jangan disari ke orang baik peraya. Jadi kada berdosa lagi. Kalau ini kada berdosa aja kada memperduliakan lawan masyarakat nih. Kada inya malah memperduliakan nang jadi dosa. Jadi ada tuh dalilnya tuh ada nih hadisnya nih jelas benar ini hadisnya masyhur bahwa kita ada masanya. Jadi memang ada masanya kada boleh nang kayak ini nih ada masanya di zaman Nabi kayak itu makalahan. Bagaul itu penting karena di dalam diri orang Islam ini berkat nur tak kumpul. Bila kita menyaurangan rugi, beparak lawan orang beriman, lawan orang Islam itu kita mendapatkan berkat daripada manusia. Itu ada zamannya ada waya ini nurnya kada tapi kelihatan lagi. Beparak makin menghadapi bener aja. Bagus kita bakawan lawan Allah, bagus bakawan Rasulullah. Bagus bakawan lawan wali-wali Allah yaitu melewati membaca kitab-kitab karangan mereka karena insya Allah bila kita membaca kitab-kitabnya pengarangnya rohaniahnya hampir bagus nang kayak itu mau urusi orang tadi sudah kita kada berhasil juga kada kawa merubah orang atau keadaan memang zamannya sudah rusak hendak membaiki kata kawa berujung kita disariki orang bener aja.
Wa dzukira fi khabarin akhar, dan disebutkan di dalam khabar yang lain, hadis yang lain, annahu alaihi salatu wassalam qala, bahwasanya Nabi berkata, zalika ayyamul harji, zalika ayyamul harji, itu adalah zaman haraj ngarannya, zaman kacau juga maksudnya tah, zaman perselisihan. Qila wa ma ayyamul harji, apa itu hari-hari kacau tadi, hari-hari perselisihan tadi? Qala hina la ya'manur rajulu jalisahu, yaitu kada aman lagi seseorang daripada teman duduknya. Tidak aman seseorang dari teman duduknya. Maksudnya bila kita nih lawan siapa aja duduk berdua, itu sudah kada aman. Maksud kada aman itu kada selamat lagi daripada dosa, hingga bertambah dosa. Jadi kada ada lagi nang tenang bila duduk lawan ini, nah aku kada bertambah dosa, menang ada manfaat, nah ada kebaikan kada kawa. Nah hingga barang aja jalannya ada nang ini kah mandir orang, nang ini kah napa apakah pokoknya ada aja tuh, hingga kada jadi dosa aja tadi, kada ada lagi aman daripada kesalahan, daripada dosa. Jadi nang aman itu tinggal sawarangan aja lagi, hanya selamat bilanya berdua, alamat sudah. Itu disebut ayyamul harji. Wa zakara Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu fi khabarin akhar wallahu alam. Situ ajalah. Mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah barataan, mudah-mudahan diselamatkan, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min halalin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka. Hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'ayba mu'allimina 'anna wa la tazzab bi barakati 'ulumihim 'anna. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.